Apakah yang setiap ditabang bertinggi? Setiap ditabang bertinggi. Bingung kalau ujar kita mana ada barang ditabang bertinggi, nang ada berendah. Ini kok asal ditabang bertinggi, ditabang bertinggi. Ujar nang bertanya ada, coba cari ya kan nang apa? Ada cerdas kita. Kada dapat. Lalu kita membantah, mana ada barang ditabang bertinggi, ditabang bertinggi. Sekali diteliti bujur juga ada. Apa dia? Selawar panjang. Selawar panjang itu tabang lebih tingginya, ujungnya selawar handap lagi. Ada kalau ada sama sayang laki on bini. Bulan hadapan tulak tulang menjela. Nang di bawah bini, bininya ini 4 P. P pertama penyarikan, P kedua pamamayan, P ketiga perangutan, P keempat panimburuan, P nang kelima lakinya pepaningan. Nokar durian sidin maungkong duduk tuh hapang sudah. Ujar seorang jamun begulak durian tuh masak di kuncang sidin, alhamdulillah begulak masak sidin. Dikira durian yang begulak, rupanya telinga sidin begulak. Tuh hapang sudah. Aturannya. Mun kita kada bisa milih durian, inta pilihakan pang. Ini maungkong milih seorang pak iyanya kan nyaman banget ditiwas tuh. Tapi bini tetap jangan meniwas laki. Begitu boleh ke rumah maka harga 50.000 sigi. Sekali dibuka buruk sebelah mangkal nang masak sahabat juga. Takuni oleh nang bini siapa milih seorang jangan ditiwas. Kena menditiwasnya berdusta. Oma aja nang bini kayak ini bertukar durian. Sesalah mahal nih nenek Jesiden. Laki kan tahu dah. Kalau pada mahal kan sambur bini. Paksa berpandai murah aja. Pantas saya jenang bini. Ini berapa garang sebiji? 3, 10 aja. Padahal 50. Mandai jenang bini orang menukar durian tuh abahnya nang mahal. Nang harga 50, jangan 3, 10. Dan mati lakinya 50 ngolai. Selanjutnya menjaga acara yang selanjutnya itu akan sampaikan Mu'izzatul Hasanah yang akan disampaikan oleh yang mulia Kiai Fahruddin Nur dari Jambi. Kepada beliau kita persilahkan dengan hormat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus hadir bersama kita Al Habib Nuh Al-Kab dari Martapura, kemudian guru kita pengasuh pondok pesantren RMA, guru kita Dr. Andes Kiai Haji Muhari SAG, guru kita Al Ustadz Hasanuddin, beserta tokoh-tokoh masyarakat, keluarga besar daripada Sahibul Bait yang sama-sama kita hormati
dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan Imam Junaidi rahimahullah. Beliau pernah berkata dalam satu ucapan sidin, ujar Imam Junaidi rahimahullah, arba'un turfa'ul abdu ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Ada 4 macam perkara diangkat akan derajat hamba kepada setinggi-tinggi derajat. Kita bisa diangkat Allah derajat kita di sisi Allah sekalipun sedikit ilmunya. Kita nih hendak banyak berilmu, tipis harapan. Sudah liwat kadar luasanya. Hendak masuk ke pondok pesantren kada diterima orang. Senunuhan diterima, umanya mambili. Kayak apa kita tuh ada kayak anak mondok lagi, siapa mau urus anak bini. Berarti kita nih kada ada harapan lagi, hendak banyak berilmu. Kesempatan sudah terliwat. Hendak banyak beramal pun kada kawa juga. Kada bisa kita beramal kayak Imam Ahmad bin Hambal. Beliau setiap malam sembahyang sunat kada kurang 300 rakaat. Kalau sahabat Ibnu Abbas tidak kurang 500 rakaat. Kita jangankan sembahyang semalam 500 rakaat, alangkah tarawih yang 20 rakaat kin banyak nang mencilat. Rakaat termalam pertama sampai 15 hampir penuh masjid, 16 ke atas hilangan. Ramadan belum tamat orangnya hilangan sudah. Di wadah kami di Tungkal sana, di Banjarbaru ini saya kira lebih kurang aja. Kita kada bisa seperti sahabat Utsman. Sahabat Utsman radhiyallahu anhu, beliau sembahyang malam setiap 2 rakaat khatam Al-Quran. Kita kada sanggup. Jangankan 2 rakaat khatam Al-Quran, tarawih 20 rakaat imam membawa 1 juz. Malam esok mikir tahan pindah masjid, kada mau lagi berbulik ke tempat itu. Ada orangnya datang petang, kada sanggup kita. Tarai coba kalau sampai sebijian Al-Quran, tarawih sebiji Al-Quran, dijamin makmumnya bulikan. Paling tertinggal kaum lagi sikong, karena sidin mengikuti kunci masjid. Cakap bangsa sidin kada mengikuti kunci masjid, sidin pendahuluan bulik. Kenapa? Tingkatan kita kada sanggup banyak beramal. Kalau Imam Syafi'i setiap bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Kalau Imam Ali Al-Mursifi tersebut dalam kitab Sirajul Qari, beliau mengkhatamkan Al-Quran setiap malam 60 kali. Ada harapan muda kita. Imam Syafi'i wajar aja nyaman menghatamkan Al-Quran. Sidin tu apabila bertangkuluk, hitungan menit aja, paling 5 menit kelihatan sebijian Al-Quran. Yang kita bertangkuluk, kelihatan isi rumah. Kucing duduk di mana, piring kada bebesuh di mana, kelihatan. Coba kita bertangkuluk, bayangkan rumah kita masing-masing kelihatan. Imam Syafi'i ini nang kelihatan nih Al-Quran, karena sidin cerdas. Kita nih kada cerdas. Kita nih teka-teki gin kada cerdas. Ada orang bertanya bilang, oja orang, apakah yang setiap ditabang betinggi? Setiap ditabang betinggi. Bingung kalau uja kita mana ada barang ditabang betinggi, nang ada berendah. Ini kok asal ditabang betinggi, ditabang betinggi. Uja nang bertanya ada, coba cari ya kan nang apa? Ada cerdas kita. Kada dapat. Lalu kita membantah, mana ada barang ditabang betinggi. Sekali diteliti bujur juga ada. Apa dia? Selawar panjang. Selawar panjang itu tabang betingginya, ujungnya selawar handap lagi. Ada kalau setiap barang nang jatuh di bawah mencari ke bawah kan itu.
Uja sidin ada barang tuh jatuh di bawah mencari ke atas. Aneh kan? Barangnya gugurnya ke bawah mencari ke atas. Uja kita ke dada. Uja orang tuh ada karena kita kada cerdas melawan kita. Setelah diteliti bujur sidin ada. Apanya? Hari hujan rumah bocor. Titisnya ke bawah mencari di mana bocornya di sidin. Kan ke atas mencari. Mana ada orang rumah miris banyu gugur di bawah mencari ke bawah. Mana banyu gugur ke dada naik cari masih bocornya. Biar hujan yang berikutnya ada lagi titis ke rumah. Berarti kan kita nih kada cerdas, tapi ada amalan yang lakas naik pangkat di sisi Allah. 4 amalannya. Yang pertama uja sidin al-hilmu, punya sifat helm. Helm ini ada yang mengartikan lapang dada, ada yang mengartikan gampangan, ada yang mengartikan tidak gampang sarik, tidak gampang emosi. Kesimpulannya dia punya perasaan yang halus karena ada kasih sayang. Karena ada kasih sayang maka dia punya sifat santun, penyantun, lapang dada, gampangan, tidak gampang marah. Itu orang helm. Makanya kalau hendak naik pangkat hidup bersayang-sayangan. Kal walid ma'al walad, seperti sayangnya orang tua awan anak. Dalam kitab tafsir Jalalain kayak itu. Sesayang kita nih kayak orang tua sayang anak. Orang tua sayang dengan anak sepanjang masa. Ada sama laki sayang awan bini. Ada sama. Ada pangkisahnya. Orang ini tolak menjela. Apabila pian kada paham jela lunta. Mun kada paham lunta jela. Mun kada paham jela lunta. Jam 3:30 wabillahi taufik lagi. Nyaman ceramahnya diulang-ulang habis waktu. Membawa anak begitu menimbai jala teguyang jongkong gede. Gugur anak di belakang disambar buaya. Begitu disambar buaya minta tolong anak, abah tolong bah, tolong bah. Abahnya kada banyak pikir, lapas jala terjun payung ke laut, membawa pisau diragapnya kepala buaya, cocoknya mata buaya melepas. Rupanya baik kalau buaya ini matanya dicocok melepas. Amun pian kada percaya cobakan hasoram. Keselamatan jamin masing-masing. Setelah naik ke atas terzikir abahnya, kada diduga wani mengalahkan buaya. Sayangnya orang tua kepada anak nyawa kada ada nilainya. Yang dimundong di luar itulah sayang orang tua kepada anak. Kada sama sayang laki wan bini. Bulan hadapan tulak tuang menjela nang dibawa bini. Bininya ini 4 P. P pertama penyarikan, P kedua pamamayan, P ketiga perangutan, P keempat panimburuan, P nang kelima lakinya pepaningan. Dibawa menjala. Sekali dibawa menjala, begitu melimparkan jala tadi, teguyang jongkong, tegugur sidin. Begitu tegugur disambar buaya nang sama. Minta tolong sidin, abang tolong bang tolong. Nang laki mikir, jangan laki tajuni kada, tajuni kada. Hendak ditajuni kalau kau mati berdua aja sidin. Apa dia anak yatim piatu? Marah aja sidin buaya. Menasa hendak bawa taros. Nah, ma asra'u manasita. Mengapa begitu cepat kau lupakan janjimu yang dulu? Tapi kalau dengan anak nyawa taruhannya. Tapi kalau sayang dengan istri kada mesti. Makanya kalau bisa menghampiri jadi kita nih hidup bersayang-sayangan. Seperti orang tua sayang dengan anak, jangan bermarah-marahan. Kita nih kalau bermarah-marahan bukan tambah baik, tambah kada baik. Ada pangkisah orang 70 tahun umur datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi, menceritakan penyakit, minta jalan keluar. Nah itu namanya tadi konsultasi. Jadi rupanya uji orang tua dokter kenapa leh sebabnya jar ulun ini selalu sakit ihun tohot sebelah kanan. Uji dokter pak itu biasa sumang sudah faktor usia
hujan nang tuha salah pian amun sakit hintuhut nih faktor usia kenapa nang sebelah kada sakit ini maulah taimbai dokter kalah dokter syuting dah naik darah sidin sudah padahal faktor usia apalah salahnya coba periksakan ini kada apa-apa aja tuh faktor usia. Jadi bertanya pulang kenapa li dokter jah kepala ulun ini minik terus jadi dokter berapa garang umur pian 70 tahun dokter oh jadi dokter biasa lah pak itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun sarik sidin karena ada lawanannya kepala syutingannya di berana mengintot kan ada lawanannya beranai kemudian bertakon pulang kenapa li dokter ulun ini selalu sakit pinggang oh jadi dokter biasa lah pak itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun emosi sidin pikir hati sidin sebakas lagi kau menyambat 70 tahun nampak banget jadi madakan aku tuha awas saja kamu melapau tangan sebelah ke kepala sekalinya bertakon kenapa li dokter ja ulun nih selalu asa sakit parut tuh kada nyaman makan ini salah makan gitu salah jadi dokter biasa lah pak itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun lapau tampiling din sebakas begitu ditampar din sebakas jadi dokter kenapa pak sampian tampar ulun janang orang tua biasalah dokter itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun dasar penamparan jawabannya makanya jangan diturutakan sarik kita kalau bahasa sarik nih bukan tambah bagus tambah runyam bini itu laki terliwat dimamai tambah ungol makanya bini jangan suka meniwas laki laki jangan suka pulang menyalahkan bini kita kalau suka menyalahkan suka meniwas maka tidak ada kejujuran di antara kita amun hendak tidak ada dusta di antara kita jangan suka meniwas bini selalu mensepot laki sepot lain sipot lain sipot empan unjun jangan meniwas mana contoh maka jangan dilejeri laki berdusta laki jangan melajari bini berdusta mana contoh umpama laki ini tulak ke pasar hendak bertukar durian hendak mengadakan kejutan lawan bini ada kalau bahasa anak muda sekarang surprise nokar durian sidin maungkong duduk tuh apang sudah ujar orang jamun begulak durian tuh masak dikuncang sidin alhamdulillah begulak masak sidin dikira durian yang begulak rupanya telinga sidin begulak tuh apang sudah aturannya mun kita kada bisa milih durian inta pilihakan paham ini mah ongkong milih surang pak iyanya kan nyaman banget ditiwas tuh tapi bini tetap jangan meniwas laki begitu boleh ke rumah maka harga 50.000 sigi sekali dibuka buruk sebelah mangkal nang masak sahabat juga takoni oleh nang bini siapa milih seorang jangan ditiwas kena menditiwasnya berdusta oma aja nang bini kayak ini bertukar durian sesalah mahal nih nenek jesiden laki kan tahu dah kalau pada mahal kan sambung bini paksa pada murah aja pantas saya jenang bini ini berapa garang sebiji 310 aja padahal 50 mandai jenang bini orang menukar durian tuh abahnya nang mahal nang harga 50 jangan 310 dan mati lakinya 50 mulai cuman amun pada 50 karena sambar maunya bini tadi mendukung oh ada apa-apa abahnya ini kada rezeki kita untung kita nang menukari cakainya orang yang menukari maras orang marah ini kada rezeki kita kada apa-apa merasa bersalah laki ya Allah kasihannya bini kok isok tulakan bulang minta cara nang bagus tapi yang mau ditiwas jeraknya bertukar ditukarkan laki baju hanyar dari Jakarta laki itu memilih asang ini nang bungas kan pandangan laki-laki dengan wanita kan kada sama dikiranya ini paling disukai bini tukar soalnya bininya kada ketujuh marah
sekalipun kada katuju kada suka jangan ditiwas. Ma baiknya ninto kapan perlu pakai hari-hari. Jadi laki itu senangnya alhamdulillah jenang laki, biniku senang banget ditukarkan baju hari-hari dipakainya. Padahal tujuan nang bini kenapa hari-hari nyaman lakas buruk. Jadi ampih makai ulah lah kompor aja lagi dikira lakinya kesukaan padahal kada. Itu namanya jangan maniwas laki. Kena mun berarti tiwasan bisa tambah linglong. Ada kisahnya nang bini ini penyarikan, peniwasan, penyarikan, suka banget meniwas laki. Nang laki gak ada peingatan. Jadi nang laki ini tulak pengajian, membawa payung, pakai sepeda, cikot bertinjak sepeda, sampai di pengajian payung disangkutakan di luar, masuk ke dalam pengajian. Sekalinya rupanya bulikannya kada kegenangan, tertinggal payung tadi. Sampai ke rumah bini sarik, jenang bini mana payung abahnya. Nah jenang bini laki tertinggal umahnya ay. Umah jenang bini kayak ini pengajian takor abahnya ay. Hari ini sebuting payung hilang, kini esok sauting pulang au payung ay ditukar cakapa nyunyugihnya. Han rugi abahnya ay caka ingat gini nih, coba aku takuni jenang bini, ingat lapian napa nang disampaikan guru tadi. Umah aja laki jangankan mengingatkan nginto payung gua aja kada ingat jenang laki. Umah jenang bini napa nasibku maka dapat laki kada peingatan mamai sidin. Isok ikam ja kada boleh lagi tolak bepayung. Ikam hendak kehujanan kah, hendak basah kah, hendak jimus kah, hendak gering kah, hendak uyuh kah, hendak mati kah sekali jenang bini pilih-pilih mata laki. Bukan kedewanian bini, cuman bini ini tawani pada laki. Jadi berenanya sini salah pang. Sekalinya malam-malam nang bini berpikir, maras laki ku tulak ke pengajian kada bepayung, berusialah kehujanan, garing, kesian nang Tuhan imun garing. Marah aja nang bini aku mengalah, aku ada bisi duit sedikit, aku kada jadi menabung tukaran ke payung laki aja. Marasinya rupanya Pak Ai, bini penyarikan tuh, rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang sudah terlanjur penyarikan, tarusakan. Yang penting kan hatinya baik. Nukar payung pulang sauteng, isok bepadah awan laki nih abahnya bawa payung nih bagus-bagus lah, diingatakan jangan sampai tertinggal. Ikam abahnya emu tertinggal, ikam kokom guring di luar, ada boleh masuk ke rumah. Maka nang laki panakutan banget dihantu pucong. Nah hamjan laki bisa mati berdiri aku kayak ini. Maka tulak ke pengajian hati-hati payung kada lagi disangkutakan, tapi payung dikapit sidin. Orang berbacaan sidin bakapit payung, orang bersalaman kuliling bakapit payung, ujung payung tersangkut muha orang kada masalah. Nang panting jesidin payungku selamat, sampai ke rumah payung masih bakapit. Alhamdulillah umanya payungku selamat terbubulik, aku kada jadi guring di luar. Jenang bini ikam payung dibawa, sepidamu mana? Sepida pulang tertinggal kada tambah ungol lah. Makanya hidup nih kita jangan bermarah-marahan, punya sifat santun, peduli, lapang dada, pemaaf. Nabi itu ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling penyantun, paling lapang hati, paling tidak gampang emosi, padahal Nabi paling wani. Nabi di Taif dihumbangi orang, gunung itu bertawar, hendak mengapit orang yang menyakiti Nabi biar jadi napa nah, hendak jadi tempuyak kah, hendak jadi sambal kah, hendak jadi tapai, terserah aja istilah wahin ini, tinggal mengapit. Nabi kada mau. Nabi berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Penyayangnya Nabi, punya sifat helm. Nabi itu asal diberi makanan, Nabi bagi-bagi dengan sahabat. Dia mau Nabi makan sorangan, dibagi-bagi, kecuali suatu saat Nabi itu dikasih jeruk. Kalau kada paham jeruk, limau. Kalau kada paham limau, jeruk. Kalau ada paham jeruk, ya limau. Dikasih limau, dimakan Nabi sorangan, habis. Sahabat mahadang. Biasa Nabi membagi-bagi. Ditanya oleh sahabat, kenapa pian kada dibagi nang lain? Ujar Nabi, cukuplah ulun aja nang merasakan masamnya nih limau. Rupanya limaunya masam. Amun ulun julung jesidin kapian, kalau kopian kada tahan menahan masam, tak kerucut muha, kasihan nang membiri. Nang membiri itu ada masih orangnya, kena ketahun pada masam. Jadi membiri itu senang melihat Nabi menghabiskan. Nah padahal masam itu peduli.
mun kita amun limau masam sebagi-bagian kawan hendak aja manis banget mentakana limau manis wanoi kada berbunyi, aduh kada santun kita, kada peduli dengan orang. Kalau kita ni punya sifat peduli dengan orang lain, pangkat lakas naik. Di zaman Nabi Musa alaihi salam, ada di zaman Nabi Musa itu orang nang beribadah 350 tahun lebih kurang, datang kepada Nabi Musa, umurnya sudah 500 tahun, kada kurang 350 tahun beribadah, hendak minta kepada Nabi Musa coba munajat kepada Allah, kalau kawa ditakunakan ulun ni diandak di surga mana, karena sudah beribadah 350 tahun. Sekali ditanya jawabannya tidak di surga tapi di neraka. Takajud Nabi Musa, orang beramal 350 tahun lalu disampaikan ke orang tua makin takajud lagi. Lalu orang tua itu bilang kepada Nabi Musa, ya Nabi Allah Musa, coba sampaikan kepada Allah kawalah dipindah-pindah jangan di neraka, di surga walaupun yang paling uncit kenapa Pak, asal jangan di neraka. Namun kada kawa juga ya Nabi Allah Musa, kalau takdir ulun harus neraka ulun ridah aja, tapi ada permintaan terakhir ulun jasidin, amun ulun masuk neraka tolong ganalakan awak ulun nih, nyaman neraka tuh panuh ulun surangan aja. Orang Banjarmasin kada masuk lagi panuh deh. Masih juga merasakan sakitnya neraka, aku aja surangan jasidin, nang lain kada usah kasihan, nang lain maka ulun memikul surangan. Itu namanya peduli. Peduli memikirkan kesusahan orang. Karena memikirkan kesusahan orang, ternyata munajat Nabi Musa dipindah takdir, ternyata orang ini dimasukkan ke dalam surga karena peduli dengan kesusahan orang lain. Maka kita jangan pernah senang melihat orang susah, tapi kita susah melihat orang susah, senang kita melihat orang senang. Ini kadang melihat orang senang, ya Allah awak nang gelisah, mau melihat orang bertukar TV gering seminggu, melihat tetangga nukar kulkas sasak napas hunga-hunga, melihat tetangga nukar mobil mati kada ketahuan, itu orang kada biris namanya, kada punya sifat helm. Satu. Yang kedua amalannya wasakha, kalau hendak naik pangkat di sisi Allah sekalipun ilmu kada banyak, pemurah. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu disayangi Allah sekalipunnya kada banyak ilmunya. Walau karena fasikan, sekalipunnya pernah berbuat fasik, tetap disayangi oleh Allah. As-sakhiyu habibullah. Apa as-sakhiyu qaribu minallah, qaribu minan nas, qaribu minal jannah, ba'idu minan nar. Orang pemurah itu kata Nabi dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada neraka. Maka kata Nabi dalam kitab Ihya Ulumuddin, orang yang banyak menghuni surga itu dua aja. Pertama husnul khuluq wasakha, orang baik akhlak dan orang nang pemurah. Maka kita ilmu kada banyak, amal kada banyak, amun jadi orang sugih pemurah barang nang lain kita kada tahu banyak. Kena orang pemurah nanti disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang ketiga wat tawadu. Orang kalau hendak naik pangkat di sisi Allah, hidup harus merendah diri. Kita kada boleh merasa hebat pada orang, kada boleh. Merendah aja. Man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang kata Nabi yang merendah diri, pangkat diangkat Allah, tapi siapa yang sombong nanti pangkat diturunkan oleh Allah. Kita melihat orang main bola tangkis. Orang main bola tangkis tuh, kalau bulanya tinggi mambung ke atas sadang bulikannya, bedengong dicemis orang. Kenapa bola dicemis salah seorang ketinggian ngasih?
Yang ketiga, amalannya wattawadu, rendah hati. Man tawada'a rafa'ahullah. Siapa orang yang merendah hati, pangkat diangkat Allah. Ngasih bula tuh kalau inya rendah, bulitikannya maambung diangkat orang. Musuh mangkat. Kenapa? Sebab karena bula rendah kada kau dicimis. Apabila dicimis masuk bawah net. Namun ada orang main bula tangkis, bula rendah cimis terus. Itu orang pemain pepaningan ngernya. Namun nyarang bujur-bujur lihai kada mau mencemis sembarangan. Tapi kalau bula tu tinggi maambung ke atas, tunggu bulikannya berdengung dicemis kawan. Maka itu kita nih jangan merasa hebat sekalipun banyak orang nang suka awan kita. Kenapa? Sebanyak apapun orang suka awan kita, masih ada orang nang ada suka awan kita. Tapi mun orang kada suka awan kita, jangan sedih hati. Kenapa? Sebanyak apapun orang kada suka awan kita, masih ada orang nang suka awan kita. Orang hebat aja, Imam Syafi'i aja bilang sehebat apapun kita ada orang yang ada suka. Imam Nawawi itu sempat usir dari tempat sidin, padahal jenazahnya utuh di makam Ma'la dekat Sayyidah Khadijah, imbah itu makam Asma. Kemudian ia Syekh Nawawi Banten, karena sidin jenazahnya utuh jadi kada dipindah, kata Mbah Dimyati begitu. Itu saja pernah dipitnah orang hebat tuh. Padahal Imam Nawawi ini dengan Kiai Khalil pernah sidin sembahyang ke Makkah Parabangan. Sidin ini suatu saat bertemu bicara tentang ilmu dan mengamalkan ayat musabbihat. Dalam cerita tuh rupanya kada sadar lagi hari jam 3 lebih 3 menit asar masuk, sedangkan zuhur belum sembahyang karena sibuk bicara ilmu. Nah, kata Kiai Khalil, sudah jam berapa Pak Kiai Nawawi? Kata sidin, sudah jam 3 lebih 3 menit, sedikit lagi asar. Ujar Kiai Khalil, kalau kita sembahyang di sini waktunya orang nyanda kada cukup, jadi kemana sembahyang? Ujar sidin, kita ke Makkah aja, ingkutan tangan, pejamkan mata, hitungan menit buka di hadapan Ka'bah. Yang kita di hadapan tarai berkicing, bangun subuh terlambat, ya Allah kita ada sosmed subuh, pegangan mata, pejamkan mata, pegangkan tangan, pejamkan mata, dijamin teguringan pulang. Nggak ada wali. Ulun semalam ditakuni santri, Ustadz bisa lah juga ke Makkah terabang, pejamkan mata ke Makkah, Julun nak umpatkah? Mandu umpat, pejamkan mata di kelas 3B waktu itu 3 aliyah. Julun pejamkan mata, bekicingan naik akan sepali kada. Nah kada di kampus kada maunya. Nah bekicing, sudah bekicing, Julun buka, sekali dibuka masih di pundok. Nah Pak Ustadz masih di pundok, Julun bulikan dah. Ulun kada lawas di Makkah, ulun PP dah pulang pergi terlambat, aku buka mata. Dan ndaklah ulun kalah lawan santri, ulun dan ndak lawan santri. Santri itu ulun tanyai, julun santri, ikam kan pintar, tapi belum tentu cerdas. Ulun suruh milih, ikam julun amun tamat pondok, mau mencari bini, ada pilihan. Nang sekong ini bungas, tapi akhlaknya lebih baik. Yang sekong akhlaknya baik tapi kada bungas, ikam milih mana? Oh santri pintar Pak. Jadi santri guru ai memilih nang bungas tapi akhlak baik. Ulun jawab, nang itu sudah dikawini orang. Nang tertinggal gini pang 2 lagi. Oh gila aku kalah. Aku tanya pula. Jolon ikam santri, mana hendaknya dapat bini nang bisa bercari duit dengan bini nang kada bisa bercari duit? Santri kan pintar, supaya lakas sugih mencari bini nang bisa mencari duit. Oh Ulun salah. Kalau kau mencari bini nang bisa mencari duit, berarti duitmu kada aman. Di mana aja kau menyimpan dapatnya mencari. Nah, orang carilah bini nang kada bisa mencari duit, aman nawa. Ini nang bisa mencari duit, kada aman, duit di kantong dapatnya, lemari dapat. Aja kok kada cerdas santri ini. Jadi sidin sibatnya bukan main, ada orang kata tujuh. Maka kita nih jangan bangga begitu orang banyak sukaan kita, tapi jangan kecil hati orang ada sukaan kita, karena masih ada orang yang suka. Palikul syai'in maziyah, tiap kita masing-masing ada punya kelebihan, tapi juga ada punya kekurangan. Ada kisah ini orangnya pintar. Ulun orang juga kisah bukan ulun ini menyambung-nyambung aja. Orang ini pintar, kalau tingkatan wah ini doktor profesor.
hendak mengadakan penelitian menyeberang sungai nang luas pakai perahu jongkong nang berkayuh berdua, sikong di haluan sikong di belakang. Jadi begitu profesor duduk di tengah sambil berbincang-bincang sambil bercerita awan tukang kayuh tadi, ujian nang profesor bertakun nang di belakang, ikam ding tamat napa sekolah bahari, aku aja kada tamat apa-apa Pak ai isimpi kada tamat, kenapa uji sidin biaya kada ada umat kasihan nasib murid ding uji sidin. Berarti pian ini menyia-nyiakan sepertiga hidupmu, berarti kan menyia-nyiakan sepertiga kehidupan sudah. Berenanya kada berduit pang takutnya nang di depan di kampang deng tamat nang apa semalam sekolah ulun SD kada tamat Pak ai makasian nasib murid deng parah pada nang di belakang lagi. Berarti pian ini menyia-nyiakan separuh kehidupan. Sekalinya sampai tengah laut jongkong tu bocor tinggalam ujian nang berdua Pak Profesor pian bisa lah bakunyong nah je profesor mana bisa ulun bakunyong. Masya Allah je yang berdua, berarti Bapak sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Kan mati mun karam kan bisa bakunyong, mun kami aja masih ada separuh lagi bakunyongan nang berdua. Ternyata sehebat apapun kita ada kurangnya, sekurang apapun kita ada hebatnya, sebanyak apapun orang sukawan kita ada orang sarik, sesarik apapun orang kita jangan khawatir masih ada nang suka awan kita. Aman kalau asal ke situ berpikirnya aman. Nang terakhirnya amalannya supaya naik pangkat di sisi Allah, wa husnul khuluq, artinya baik budi pekerti, berakhlak meniru akhlaknya Rasulullah. Karena Rasulullah itu khuluquhul Quran, akhlaknya Rasulullah itu adalah Al-Quran. Kata Imam Yusuf bin Asbad, tanda orang berakhlak meniru Rasulullah satu, khillatul khilaf, orangnya kada suka banyak bermusuh, orangnya kada suka banyak bersengketa. Tapi ujian Nabi wapi akhir zaman madalla qaumun illa bil jidal, tidak rusak umat akhir zaman kecuali terlalu banyak bersengketa, terlalu banyak berdebat, terlalu banyak bermusuh, sehingga pintu beramal ditutup Allah. Dosa jauh-jauh, kita laki bini aja bertangkar bakalahi pecah piring selusin, dihempas oleh nang bini, panci takipai ke halaman rumah, dihumbangkan oleh nang laki. Coba lihat, hilang dak pintu beramal? Hilang. Nang laki itulah ke kabun bukan begawi, duduk di punggung nior ongkong-ongkong sambil berukuk sambung puting kayak apa orang kehilangan decing. Ditakoni orang kenapa kada begawi pian, pikiran suntok bini sarik. Nang bini di rumah bukan bemasak, berarti harap di kamar bangkur mata menangis. Ujian nang mintu ujian nang mamanya kada dimasak akan laki moyang, ujian nang bini hagi napang masakan nang si sontoloyo ngintu jadi sarik banget sih. Padahal dulu waktu mbak kawin yayang panggilannya, so kali sarik sontoloyo jadi kan pintu ba'mal kan tertutup. Nang laki kada begawi di kabun, nang bini kada bemasak. Kenapa? Karena orang bertengkar, maka kada boleh kita. Kalau kita ni bertengkar berbuat baik tu kada mau lagi. Kita ni bakal lahiwan tetangga inya aruh kada bakal datang kita aruh inya kada bakal datang. Makanya kita ni jangan bersengketa. Apabila bersengketa kita tutup sama sekali pintu untuk berbuat baik. Ada kisah pulang, kisahnya nih kawan ulunnya berkisah, orang ini tulak ke kabun, tulak ke hutan. Udah kamar lo syuting cerita lagi boleh topik kali ini. 2 kali episode ya. Orang ini tulak ke hutan, boleh membawa anak kapun kayu. No kami sana ada kayu pulai. Tahu di sini adakah? Pulai itu kayu naringan, ditabuk, kawa hagin jongkong, bulah jongkong bulat kayak lunasnya tuh kayu pulai. Begitu membawa anak kayu pulai, nang anak betakon, ujian nang anak, hagin apa bah kayu pulai? Puji sidin hagin ditanam. Pujian nang anak sudah ditanam di apa ibah di herego pujian nang abah.
Mun sudah diherago kayak apa bah sampai ganal jadi maharago. Mun sudah ganal dia apa ibah ditabang jesiden. Mun sudah ditabang gini apa bah bulah sampan jongkong jesiden. Oh bah nyaman kalau sampan jongkongnya jadi kena bah lah. Aku duduk di haluan balah jangan jesiden. Ikam duduk di tengah aja. Mun di haluan terjungkit gugur ikam. Pada hendak bahaya aku di tengah jangan jabahnya. Di tengah aja aku di haluan jangan di tengah jangan abah. Uyak nabah jinjingnya pangar menangis keluar nabi ini kenapa jenam ini begini anak nih kada pasien jenang siden jual duduk di tengah di haluan duduk di haluan jenam ini mana jongkongnya jangankan jongkong jadi ini kayunya belum ditanam lagi ambilnya linam bini kayu bangkakannya mati di tangan kayu kulai menanam kayu kada jadi anak makan jinjing itu kejadian betangkar ada syuting pulang kita nih dia jangan bermusuh hidup Pak bengon kambing nang seikong ini hendak bengon kambing nang seikong hendak bakabun hubi maka bertetangga kan berlawanan nih amun di sini bakabun hubi di sana bakabun kambing habis hubi kawan dihentamnya jadi ujian nang bakabun hubi pian boleh bengon kambing tapi syaratnya tukar tali ikat kambing pian ujian nang bengon kambing kada amun ikam hendak selamat hubimu pagar tanam ha hubi tapi pagar nyaman kambing gua kada masuk ke wadah ikam ujian nang berjual pucuk hubi kada bisa amun aku memagar ganal modal pada dapatnya pucuk hubi kan daun apa kembuli itu apa di sini apa pucuk hubi kayak juga itu kan murah harganya amun pagarnya mahal ada beli antol ikam aja jadi mau neukar tali ikam kan kambing mahal tali murah ada bisa aja nang bayang kambing kalau kambing ku keikat itu menyalahi hamkam itu apa hak memelihara kambing kada bisa aja siden kada bisa aja siden ikam pagar kabun hobi ikam kada bisa jadi ikat bakalahi ambil RT mendamai jadi kenapa bakalahi inya nija anak mengon kambing kan mau ikat dah bisa aja inya bakabun hobi kan mau magar uja RT kambingnya mana belum ada lagi di sini akhirnya bakalahi nang mengon kambing kada jadi nang bakabun hobi kada jadi hendak berbuat baik bisa gagal kalau kita nih kada berakhlak mulia itu yang pertama sebenarnya kata Imam Yusuf bin Asbad ada 10 tanda orang berakhlakul karimah ini kapan-kapan saya sambung pada episode berikutnya karena kita ada tahlilan di belakang ini lebih kurang banyak minta maaf wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.